Pati. Kita akan cek trotolan jantan sudah mulai mutasi. Lihat, sudah mulai mutasi kepalanya. Masih ada rebungnya. Kondisi kaki, jari-jari sehat semua, kuku Lengkap ya. lengkap, tenggorokan juga sudah mulai mutasi, Ini sudah mulai sayap-sayap mutasi. sudah mutasi. Nah, sudah tidak nunggu lama lagi. Jamin jantan. Jaminan jantan. Rogo kocek berapa untuk dapat burung seperti